Amri Sport Association pen Under 13 lapen Under 20 Football Tournament angdung kiti. Nijang Karbi Anglong Amri Sport Association pen patirpi ponsi Under 13 lapen Under 20 Football Tournament Amgachi pathu aklam along pini angdung kiti pathu ponlo. Labangso angdung kiti kapathu along alohi sarpo kachetongdun Fidelis Phangcho pen chenglok Prodip Kro SGB, Dilip Singh Hanse CDC President lapen rong asar atum chetongdun. Lason thakthaksi Ulukunchi Karate Academy pen national level along medalist atum aphan tame karcho ponlo. Labangso kapathu along Under 13 Rainbow FC pen Clearthang FC atum chepate ponsi bikok turplum mate tiebreaker pen Clearthang FC chepahai ponlo. Lapen Under 20 sitame Rainbow FC Langlongku lapen Saint Paul Amgachi atum chepate ponlo. Chepate ponbom ahut Saint Paul FC atum goal thom thap ponsi chepahai ponlo. Labangso amei tournament along Don Bosco Higher Secondary School Scout and Guide atum volunteer asai kecheng pen kejut anta alanglitum klem chepaduk dunsi Amri Sport Association pen kurvangthu pajir ponlo. Hello. Kapathu nanglo sir. Lasi sir, nangli labangso kapathu along pen komat atum abangsi kehaiji pu nangli.